umva inzira z'Imana zirenga ibihumbi n'ibihumbagiza. Haleluya. Ariko zose zirashika. Rero witege kugira neza kw'Imana. Ana ico namukundiye, sinzi ko hari abantu benshi bo bishobora. Je nanje haraho ndavyumvira nkibaza umwana w'umucuko n'umwana uronse waracumukuye, noneho ukacumuterura ukamujana. Umva ico kintu ari ikintu cokorohera umuvyeyi wari we wese. Aba bantu bari bafise ukwizera guteye ubwoba. Aba bantu bubaha Imana birengeje, bahagarara ku ijambo bitangaje. Sinzi kurunganywe bw'uyu munsi twoshobora gukora nk'uko uyu mugore yakoze. Bakunzi bahore CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana y'urukundo, Mana y'ububasha, ngiye bugufi imbere yawe muri iki gitondo ciza. Mwami Imana, nje ngushimira ukuntu tuzigama n'ubu ukaba wemeye kutuvyura amahoro, kandi mukunzi mwiza twaba tubasha Mwami gukora ibikorwa byiza byose biguhimbara kubera imbabazi zawe. Kuko umwana w'umuntu nta kintu na kimwe yo kwishoboza adashobojwe nawe. N'uyu mwanya ngushimiye ko wemeye ko nkubera kanwa. Ndasaba mpwemu yera umufasha mwiza twahawe ngo azabane nanje, ankomeze kandi ashoboze kugira ngo ico mvuga cyose muvugishijwe nawe, kuko ni wavuga mpwemu yera nzi ko abantu bose bagirirwa neza. Urakoze kubyumvise kandi ko wemeye kubikora. Icubahiro ishimwe bibi vyawe. Abandi abisende ndabyizeye kubyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Rero jambo Imana yampaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo inyuma yo kugeragezwa. Haleluya. Haba indirimbo, haba amashimwe. Amen. Ntushobora guhera mu bigeragezo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mwijoro ngo urarurarira, ngo bwacu impundu zikavuga. Haleluya. Rero ku bana b'Imana nukuri tugumane ivyizigiro ko inyuma yo kugeragezwa hari indirimbo. Haleluya. Ndakwifuriza kuririmba muntu w'Imana. Reka dusome muri Samweli wa mbere igice ca mbere, dusome kuva ku murongo wa 18 dushikane ku murongo wa 28. Haravuga ngo nawe aramwishura ati numpangaze jewe inshoreke yawe. Maze uwo mugore arigira, araheza ararya, ntiyasubira kwiraburanirwa namba. Bukeye barazinduka baja imbere y'Uhoraho, barasenga, bahejeje barataha basubira iwabo i Rama. Maze Elukana ararira Ana umugore wiwe, Uhoraho aramwibuka. Igihe kiragera Ana asama inda avyara umwana w'umuhungu amwita Samweli, kuko yavuga ati namusavye Uhoraho. Maze uwo mugabo Elukana ahitana abo mu rugo rwiwe bose, araduga aja gushikanira Uhoraho ikimazi c'uwo mwaka no gushitsa amasezerano yiwe. Ariko Ana ntiyadugayo, abarira umugabo wiwe ati umwana niyamara gucuka niho nzoduga ndamujane ashikirizwe Uhoraho agumeyo igihe cose. Maze Elukana umugabo wiwe aramwishura ati nukora ico ushimye, wigumira aha gushitsaho uzomucukiriza. Ariko Uhoraho nashitse ijambo ryiwe. Nuko uwo mugore yigumira ngaho yonsa umwana wiwe gushitsa aho yamucukirije. Amaze kumucutsa aramudugana ajana n'ishuri imaze imyaka 3 n'ingero yitwa efa y'ifu n'umukuza w'urusato w'umuvinyu. Nuko amujana ishiro mu ngoro y'Uhoraho. Kandi uwo mwana yakiri muto, babaganyashuri bazanira Eli uwo mwana. Maze Ana aravuga ati mwami wanje, indahiro ni wowe nyene, erega ni jewe wa mugore nari mpagaze iruhande yawe. Mwami wanje nsaba Uhoraho. Uwo mwana niwe nasaba, kandi Uhoraho yampaye ico namusabye. Nico gitumye
ndamuhaye uhoraho azorinda apfa ari inyego y'uhoraho, nuko basengera uhoraho aho hantu. Amen. Iyi nkuru twari twayiganiriye ku munsi w'ejo, turaraba ingene Ana yababaye. Ana yarababaye, ababazwa na Penina, amucuraguza, yagira ngo arahamagaye n'umwana akamuvugisha nabi. Yari yaratuntuye, akabona mukeba we abyara byoroshe, yikurikiranya asubira, ariko we biranka. Haleluya. Ariko icyo nakundiye Ana nuko yamenye, haleluya, nuko yamenye uwaje gutura umutwaro. Atagiye gutukana, atagiye gutura nyina canke ngo utura umugenzi canke utura wari wese, yagiye gutura umutwaro w'imbere y'Imana. Haleluya. Hama Imana nyene ubwiza nyene ububasha imugirira neza. Ngaha aye murumvise ko twasomye ngo ko yaciye bataha, ngo bavuye gusenga, ngo Ana akivayo ngo yavuye anezerewe, yumva akanyamuneza kuzuye, wa mutima mubi waheze. Kubera Imana yumvise isengesho ryiwe. Haleluya. Ngo hama batashagira iki, arara n'umugabo wasaminda. Haleluya. Turabonye ko yagize iki, yavyaye umwana w'umuhungu. Yitwa nde? Yitwa Samweli. Hanyuma ngo umugabo ngo bagiye gutanga ibimazi, baravuga ati tuduga, aramubwira ati ese nduga, nzosubira ishiro ntwaye uyu mwana ngende gushitsa iki isezerano nasezeraniye uhoraho. Haleluya. Haleluya. Hinge nkubwire muntu w'Imana, urumva ko inyifato ya Ana yatumye aronka ico yasavye. Amen. Ana ntiyigeze aterana amajambo, Ana ntiyigeze ahagarara ngo yumve ngo jewe ndabivuyemo ko Imana ko nayisenze kabiri gatatu kanka none ndabivuyemo. Ana yarashindiriye, Ana yarabandanye atitiriza gushika Imana igize iki, imwishuye. Haleluya. Ari naco gituma nawe kwiye gutitiriza. Inyuma yaho wishuwe, nukuri nta muntu atoryoherwa yishuwe. Haleluya. Cyane cyane none ikintu warasengeye imyaka n'imyaniko. Haleluya. Ni ikintu gihimbara umutima w'umuntu. Ana usomye naha ku gice cya kabiri ngo hariho n'indirimbo yiwe. Haleluya. Indirimbo ya Ana. Indirimbo ya Ana yo gutazira. Ngo maze Ana arasenga ati umutima wanje uvugiriza impundu uhoraho, inkomezi zanje zivyuwe n'uhoraho. Urumva araririmba aranezerwa, aravuga ati inkomezi zanje urazivyo, ungarukaniye icubahiro, umpaye agateka, aho nasuzuguriwe ungiriye neza, mbonye ukugirirwa neza nawe. Haleluya. Ahimbaza Imana. Nawe muntu w'Imana, inyuma y'ivyo byose ubona biguteye ubwo, inyuma y'ivyo byose bikuriza, inyuma y'ivyo byose urara udasinziriye, inyuma y'ivyo byose bagutuma urutoki bagira iki, inge nkubwire masha, nta kintu nabonye kibabaza nk'iyo uri mu kigeragezo, uwo muhura akakubaza ico uko bukeye nuko bwije, kibabaza umutima w'umuntu. Haleluya. Ariko iyo wishuwe, haleluya, iyo wishuwe wuzura akanyamuneza. Uravye ngaha ari ku murongo wa 5, haravuga ngo abahorana agahimbo ngo basigaye baca ingero, ngo ariko abahora bashonje ntibagicumukura, ngo mbere uwahora ari ingumba abyaye indwi, uwavyaye benshi arakabiranye. Urumva Penina abonye anavyaye, urumva yarakabiranye. Abonye Penina anavyaye yaramaramaye, kuko yarabonye ko ngira ngo n'umugabo noneho yamufyinisha ataravyara, hongere yaciye yamufyinisha birengeje. Haleluya. Imana imuha agateka. Iyi nawe jizogutera agateka muntu w'Imana. Wewe komeza gusa ntucike intege. Haleluya. Haleluya. Ntucike intege. Ngaha ku murongo w'8, reka dusome ngaha ku murongo w'8 wumve. Aravuga ngo ni wakura umugogwa mu mukungugu, agashira hejuru umukene amukuye mu mwavu, kugira ngo abicarikane n'abahambaye baragwe intebe z'icubahiro, kuko inkingi z'isi ari zuhoraho kandi nizo yayiteretse ko. Amen. Urumva Ana arakora atazira Imana, avuga ati
nahora ndi nkengego, nahora nicara inyuma y'abandi, ati uyu munsi Imana inteye agateka. Haleluya. Imukuye ku cyabe imicarikani n'abandi bavyeyi. Nawe muntu w'Imana, ejo uzoririmba, ejo uzoshima Imana, ejo uzokwibagira nuko ivyo bintu wigeze kubibona, izo ngorane uri muzozibagira, kuko hari Imana yibagiza. Ana yarasuye arabyara n'abandi bana. Haleluya. Kuko Imana yagize iki? Imana yuguruye inda yiwe. Rero nawe uyu munsi ushobora kububona hari ibyawe bitagenda neza, ushobora kubona uvuga uti mbega bizogenda gute? Wumva inzira z'Imana zirenga ibihumbi n'ibihumbagiza. Haleluya. Ariko zose zirashika. Rero witege kugira neza ku Imana. Ana ico namukundiye, sinzi ko hari abantu benshi bo bishobora. Je nanje haraho ndavyumvira nkibaza, ibaze umwana w'umucuko n'umwana uronse waracumukuye, none ukaca umuterura ukamujana. Umva ico kintu ari kintu cokorohera umuvyeyi wari we wese. Aba bantu bari bafise ukwizera guteye ubwoba. Aba bantu bubaha Imana birengeje, bahagarara ku ijambo bitangaje. Sinzi kurunganywe bw'uyu munsi twoshobora gukora nk'uko uyu mugore yakoze. Umwana w'imfura, umwana w'umucuko, abakeneye attention ya mama wiwe, akamujana ahantu ngatano mu mama hari ngo amwiyokipe. Urumva ko yari yubaha Imana ku buryo avuga ati jewe sinshobora kwivuguruza kuco navuze. Haleluya. Haleluya. Imana nayo iramushigikira, imugirira neza. Samweli murazi ko yabaye umukozi w'Imana w'igitangaza, umuhanuzi w'Imana akomeye. Haleluya. Ari naco umwasi yagwanya kugira ngo ntashobore gushika ntashobore gushika mu c'Imana yamuteguriye. Ariko ico nkundira Imana, Imana ntiyovuguruzwa na Satani. Haleluya. Harico rituma nawe muntu w'Imana nturabe ivyo uri kuracamwo, nturabe bikunanije, nturabe biriko birakugora, menya ngo ejo uzoririmba. Haleluya. Ana yararirimbye, Ana yarahojejwe amarira, nawe Imana izo guhoza amarira. Haleluya. Nanjye izoyampoza, nawe izoyaguhoza. Igihambaye ni kimwe, guma mu kibanza co. Haleluya. Ntucike intege, ntucike intege, guma mu ijambo, guma ku mavi. Haleluya. Nta handi bironke, kandi nta kindi kigwanisho kindi na kimwe kibaho ushobora kugwanisha Satani atari gusenga n'ijambo. Nta kindi kihari. Haleluya. N'ijambo ry'Imana riravuga ngo abo tugwana saba inyama n'amaraso, ngo ni imyuka. None umwuka wugwanisha iki? Wugwanisha inkota, wugwanisha ibombe, wugwanisha inkoni? Oya, umwuka ugwana mu mwuka nawe. Haleluya. Rero ndagutera intege ngo ukomere, ndagutera intege ngo ntugire ubwoba. Imana yacu ni Imana ikunda bose, ni Imana idatoranya ku butoni, ni Imana igwishiriza imvura yayo bose. Haleluya. Uko yagiriye neza aba batwibanjirije niko natwe itugirira neza. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza. Uri Imana nziza, uri Imana idukunda, uri Imana idutegurira ibyiza, kanatsinda waranabivuze ngo ndabategurira ameza imbere y'abansi banyu, nkabavyagiza mu canya c'ubwatsi butotahaye. Yewe wa Mana we, utogushima yobande, utokuririmbira, utogutazira yobande, yobaturuka hehe? Nudatahura urukundo rwawe, nudatahura gukora kwawe no gutabara kwawe. Nyemerera Mwami Imana uguhishurirwa kube kuguriye mu mitima y'abana b'Imana, kugira ngo bamenye ko wewe udahemuka, we ntuva mu isezerano ryawe. Mwami wanje, utereze inyota abana b'Imana gusenga no kuba imbere yawe uko bukeye nuko bwije, kuko ariho honyene tuziga ubutabazi. Urakoze kuvyumvise kandi kwemeye kubikora. Icubahiro, ishimwe bibi vyawe. Nkaba ndabisenze ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.